Governu ko'a ona funsionáriu reformadu sira-nia pensaun seguransa sosiál, ne'ebé antes ne'e reformadu sira simu osan husi fatin rua. Foin lalais ne'e, Inspetór Seguransa Sosiál, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun deklara katak iha funsionáriu reformadu balun kontinua simu saláriu, no mós hetan pensaun seguransa sosiál, tanba ne'e reformadu sira tenke devolve fali saláriu ba kofre Estadu. Ba kestaun ne'e, Prezidente Komisaun Funsaun Públika rekoñese katak iha duni funsionáriu reformadu balun kontinua simu saláriu, no mós pensaun seguransa sosiál, tanba ne'e governu ko'a ona reformadu sira-nia pensaun sosiál, ne'ebé antes ne'e reformadu sira simu osan husi fatin rua. Ha'u-nia situasaun ne'e la'ós akontese ba hotu-hotu. Parese ke ha'u komunika mós ho diretór sistema nian, hosi Komisaun Funsaun Públika. Rekoñese dehan kala ida rua, liuliu iha dezembru nia laran, sira iha kuandu prosesu ne'e la'o hela, saláriu mós tama, mas depois mós sira seguransa sosiál ne'e tama. Ne'e la'ós hotu-hotu. Iha ida rua ne'ebé mak agora daudaun ita reajusta hotu fali ona. Ne'ebé saláriu ne'e akontese de'it iha fulan ida ne'e, maibé la'ós ba hotu-hotu. Ita agora reajusta tiha fali ona. Reajusta tiha fali ona. I ba oin ne'e ita sempre kuidadu ho prosesu ida-ne'e. Entaun, ho primeiru ita halo redusaun. Se fulan tuirmai mak nia simu dobru karik, fulan tuirmai ita bele redús fali nia saláriu. I ida-ne'e la'ós akontese de'it ba sira ne'ebé mak reforma obrigatóriu. Iha funsionáriu sira baibain mós, dala ruma ne'e sira mós bele hetan saláriu sira hanesan ne'e. Dala ruma balu bele simu liu tiha. I fulan tuirmai ne'e ita halo kortes ruma fali para atu bele taka fila fali. Entaun, sira la simu ki'ik, sira simu hela tuir direitu ne'ebé mak durante ne'e sira kontribui. I prosesu sira-ne'e hotu, ita sei garante nafatin katak prosesu ko'a ne'e la'ós imediatamente ko'a dala ida de'it. Persentajen hira, i ita sei iha mekanizmu oinsá maka bele ko'a uitoan-uitoan até sira selu fila fali. Agostinho Letêncio mós informa, failansu ne'ebé maka akontese sai lisaun ba governu, nune'e ba oin presiza servisu ho rigór liután, atu labele akontese tan problema hanesan iha futuru. Ita foin primeira vez implementa reforma obrigatória ne'e iha janeiru 2026. Entaun, ba kotuk ne'e, bele iha failansu tékniku balu, em termos de komunikasaun, em termos de komunika ho liña ministeriais. Entaun, situasaun sira bele akontese. Maibé, ba oin ne'e, ita ho ita-nia esperiénsia rasik, Komisaun Funsaun Públika sempre fó avizu ba liña ministeriais sira hotu ne'e 90 dias antes. Agora ne'e daudaun ita kuaze fó informasaun hela. Entaun, prosesu ida-ne'e entre Komisaun Funsaun Públika ho Seguransa Sosiál iha komunikasaun. Ezemplu ki'ikoan ida, ita iha kotuk, ita-boot sira akompaña, iha janeiru ne'e kuaze iha 400 resin maka la konsege simu iha janeiru ka iha fevereiru nia laran. Ida-ne'e kestoens téknika, kestoens de komunikasaun. Maibé, saida mak ita garante katak funsionáriu ida kuandu remata ona nia pensaun, tama ona ba reforma obrigatóriu, ita-nia mekanizmu ne'e katak fulan oin mai nia tenke simu kedas ona nia pensaun nian. Tuir dadus husi Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, funsionáriu reformadu hamutuk 1500 resin mak hetan ona pagamentu pensaun seguransa sosiál. Ekipa kobertura, GMN.